E reunion riba su mes a bai bon den sentido ku nos a haña mas aklarashon di e representantenan di taksistanan. Un kos ta sigur ku nan ta desaprobá e maneho di e minister. Nos a hasiel hopi kla tambe ku skuchando tur e ponensianan ku e minister a bin kuné, e MBnan ku e minister a bin kuné i tambe skuchando e taksistanan, nos di frakshon di avp tambe a hasiel hopi duidelik ku nos ta kontra di e maneho aki di e minister di transporte i e no ta karga nos sosten. I awe por a skucha un bes mas ku e taksistanan ta kompletamente kontra di lokual e minister a proponé na e taksistanan kiko tabata ta un siman pasá. Ke men e situashon no a kambia, mi ta kere el a bira pió. Ku minister a bisa ke tin dos MB's, e ta bin ke esun di tres. Aki bo ta mira ku aparentemente e minister por ta no a tuma konseho hurídiko paso un MB no ta mas haltu ku un landsverordening den e hierarkia di lei. Anto si bo mira kiko e MBnan ta trata ora bo ta papia di begunstigend beleid ku tur esei, e lokual ku minister a trese dilanti no ta kuadra huridikamente. Ke men, bo sa e ta lastima pa mira un minister intransigente, un minister ku no ta dialoga. Den aña 2024 bo lo a spera ku e gobernantenan aki lo a sinta na mesa dialoga ku tur e stakeholdernan manera fraccion of partido avp tempo ya bao liderazgo di señor Mike Eman a haci for di comienzo di gobernacion na 2009 te na acabamento na 2017 semper a sinta y dialoga, dialoga cu tur e stakeholdernan na riba na Aruba riba tur topico. Awe bo ta mira gewoon un gobierno intransigente, cambionan cu e minister kier trece cu huridicamente no ta corecto y gewoon no tin un base firme. Mi ta kere, mi por hasta bisa cu e gran mayoria den parlamento no ta sostene e minister riba e maneho aki, incluyendo, mi ta kere, e coalitiepartner di e partido Raiz mes, mi ta kere MEP, no ta carga e minister den e riba e topico aki. Na su lugar, pasobra mi ta kere Accion 21 a urgi kisas pa e dos fraccionnan mas grandi, avp y MEP, yama un reunion publico ora y kisas duna un instruccion na e minister di Transporte Ursula Arends di Raiz pa asina aki revoca su MBnan. E ta un posibilidad? Bon, e ta un posibilidad si no ta hacié cu MEP por hacié cu otro fraccionnan of fraccion di avp so por yam'é tambe. Y esey nos ta contempla, nos ta kere cu e reunion aki a wordo yama caba. Lastimamente esey no tabata e caso. Mi sa cu djaweps awo tin un comision central, no comision, vaste commissie, mesun comision di awe lo sinta cu e minister pa intercambia di gedachten. Mi no ta kere cu tin mucho ta bay sali for djesey si scucha awe con e reunionnan aki ta bay. Dus nos lo yama na fin di dia si e minister p'e responsabilisa su mes, pero atrobe mi ta casi sigur cu gran mayoria no ta carga e pensamento dje minister aki, e maneho dje minister. Awe mas e bon cla tambe, fraccion di avp sigur sigur no ta carga e pensamento, e ponencia aki intransigente, gewoon arogante, bo sa manera un dictator cu e ke impone, e no ta bay traha, e no ta bay funciona. Anto sigur no, awor aki bo ta den aña di, mi ke sa aki dies luna tin eleccion, ke mende bo ta puntra bo mes ta cu ki rason e taxistanan a trece dilanti tur e problemanan cu ta surgi den transporte publico. Tur, hopi problema tin, ban di hotel pero riba e caretera, cosnan cu tin prioridad hopi mas halto, cu locual e minister aki ta gewoon ke primi, pasa primi, sin dialoga, sin ningun rason, sin un base amplio pa carga esaki. Bo ta puntra bo mes, bon, kico ta e interes di minister cu e ta para firme riba esaki di un manera cu e mes no tin e sosten, ban bisa, cu e mester pa por pasa un ley, pasobra tur ley a tin cu bay cambia, pasobra MBnan aki no ta mas alto cu e ley. Dus mi ta kere minister ta hopi confundí den esaki.